Hello viewers, good morning everyone. Viewers sob ke welcome back kura ase. Aji tu ekdum khushi khobor hunia pura ami update kuri dia ase. Kunba tu kile jona laga iman laga ase koi thakibo pare. Hoile bi ami khan ekdum bhabna kuri thaka. Baba ama tu bishi dimag phelai kena bhabna kuri thakibo. Itu pura jona tu aji Nagaland punchi loise de, apni khan viewers logo kobole ahishe. To ami khan Nagaland police kiman jon pura dukh kuri kena ani dishe, sob logo ami thanks dia ase. Kile koile tai thik thak thakishe koile itu tu eku nohoi. Hoile bi tai thik thak nathaki kena enika out of Nagaland te boha tu tai khan bi problem, ami khan Naga man sob nimite problem thakishe. Hoile bi tai khan baba ama relatives khan pura ekdum nohomai kena dimag cholai kena tai khan FIR likhi kena Nagaland punchai dia karne sobse baba ama relatives khan ke thanks dia ase. Aro ja din te YouTubers khan bi ki ki bi bishi koi kena thakibo, public comments te bi ki ki koi kena thakibo. Hoile bi itu sob maaf kuri dibi. Ami age te ami ekta content jona laga upload kuri dishe, hoile bi ami tate bi koi kena ase. Baba ama tu tai khan khushi pura enika hua nai. Hoile bi Isor laga, sob Isor laga kotha ase. Itu pura tai Nagaland puncha loa ami khan ekdum khushi paishe. Aro ami khan pap man hoile bi Mister Jona nimite prarthana kuri dibi. Aro bhal pura recover hobole ami khan sob prarthana kuri dibo de koi kena apni khan sob logo koa ase. Aro aji nohoi, hoile bi ami khan YouTubers kun kun hoile bi YouTube te join kuri kena thaka khan poila bi koishe, aji bi koa ase. Ami khan ekjon bia hoishe koile ami khan itu manu ke bhal rasta te loi jabole try kuribo lage. Nohoile eku idea ekdum noloi kena poila first pra tai logo bia kotha kobo aro kunba logo baba ama logo ekdum blame kuri jai. To itu laga habit tu ami bi milai kena ami khan sob change kuribo. Nohoile baba ama tu nohomai kena thakibo to. Itu pura aji nohoi, hoile bi in future te ami khan sob hushiar kuri kena media te bohibo lage. Nohoile ami khan ekta muk pura ekdum bia hoi jai Nagaland te na. Itu pura ami khan sob try kuri kena kuntu hi bia rasta pura bhal rasta anibo lage, itu hi try kuribo. Nohoile tai ami ekta YouTube te ekta view lobo karone ami khan over serious kuri kena bia bia likhishe koile ami khan Nagaland tu social media te thaka khan nimite bia bi hobo pare. Itu pura ami khan sob hushiar kuri kena thakibo lage koi kena ami khan, ami logo bi koa ase, apni laga, apni khan logo bi koa ase de ami. Itu pura ami galti kuri kena thakishe koile bi maaf kuri dibi. Aro koa nishina dusra channel te pai kena thakibo pare. Hoile bi ami laga viewers karone ami itu aji morning phatapat upload kuri dia ase. Itu pura next video te log kuribo. Bye bye. Kuknalim.